Hello, hello, good morning, Mamu, Manu. Narabo, good morning. Karen dito no ata Karen. No ata Karen dito ang. Tiya sana ini ata Karen dito ang tiya sagadi. Tiya ata Karen kare. Karen tabukse tanggo. Tiya ata lejeo honi jim Karen thangma ta gan pheko. Jo horo Karen thangmani ge tabo Karen bukore. Better bukom. Mai di sakat dakta khaitong sagadi. Karen bukore tabo sina tabo je bati khaitong ge. Mai sakha ta muai mai sakhala. Ta muiro sungkala nogo. Saya aku tak boleh thumani bahasa ko nga khai sai pe ka ta bunu mai sai pe yo wat ta bunu mai sai pe ro nhung le sa kha do ang tang no mai sai pe yo wa tiêu kam thang ni ma thang man dia wa tiêu wa tiêu phai dong hang gai tang no mai sai pe sa khai mia ba ke wa de manga ase khurung go sa go ngo kam thang na hin sa mani khole kam thang na hin sa mani wa tiêu phai dong hang gai thang dia Puro aso puro pan bayo hinai a foto gala tengka. Hai ông có phải bagan đó không phải bagan không Hajira kam barang lah hajar kam phải bagan không phải Berarti kaboka sana thangka kai berarti Karmente mia hor khamani ano kaisa la nai doi noro doi borok borok nang kai sanai pule
borok kai tuja mane borok aro borok nangkang kai nang sakon nai kade borok nangkang kai borok nangkang kai wati si bar bang dong kha ta sab phage sido wati ye wati phai mane ta ambo nang bo bisi lai bro khima gala ka karen kare ni bagoi betere bu kare koita lai pai thai nini koita ko paino basi ako ataro ko khung pai mano mane betari ko mungkha mane ma thaksin ang ataro ko khung pai mano betari kare gitu mama thang nai karen bu phai ang ba kurung bahagia joto borok thumane somai ni bagaya sing borok phaya o jang je live khene rok to joto nong agiok nong agio kokoi dok no pori rogoi interviews lama tabuk khai noi karas rok khai noi kalas khai di nine kalas khai di nong agio kokoi rok no pori rogoi interview lama tabok khai kalas 9 dong no khai di khai na phungche borok rok kori tabok kai kalas 9 dong khai ni phungche sabana khai ni ba khai ni phungche borok rok maya para go ko kori kai usukoro thang dai maya ke ba borok rok se damaya ba duka kamu khai jokon ke bolok khai dia indong kha kias video delay dana nango ngai angkai bolok se khai dia indong kha kai tano ngai para je tong mani rok no tele para ko sera rok ko se kare kha pore ne sera rok asung ko se kare kha para ni no hintaran para ne phung ko se kare kha Baro kurung bahai gam phai dia
Tong bile 7 jona. Tong bile 7 jona lai ongnai bok ngo khai di hede. Tong bile 7 jona lai ongnai bok ngo khai di hede. Tole tongo. Tole tongo khai dia ai di khai dia rồi đó. Forum bahasa borok ekdam khai dia. Wati inge tu ne wati karan kore inge borok ni one karan kore tongo betere kore tongo. Wati kai thuman সময় inge borok khai ekdam kuni. Kintu bodo sukhayo borok khai ange mu khai ton sine. Nebo 300 le kane khabole na. Nebo 300 le kane khabole sabse. Dara sujir phaikai hello mini good morning lai don hambai dara sujir nora bela bela hambai maro dara sujir nora bo good morning dara sujir nungta wakta makai tong kia sagari ni yang wati de bakia sagari da sujir ta makai tong kia sagari da sujir hello da sujir ang tabuk morning work khai tongbo ang tabuk morning work khai to ni yang wati waya da sujir wati rok waya da ni yang go bisa komen khai tong begar do ang bisa
Hello, Dhiren. Hello, Dhiren. Good morning. Sujet saka thakjak tabu thakjak saka Dhiren saka wati dio kho do wati dak thagya wati thagya kho do injo wati thagya kho wati chupai dong wati thagya kho wati je wati phai dong nongna ta wati betul wati wati anek wati phai dong wati nongna ta wati rok di phai nongna ta wati phai dong hello comment khai bên đi sao tổng comment khai bên cái đi comment wati je family jago wati thagya nong comment phai anh dong ha hello hambai lai mane bagai hello do kamu khai tong ke sa de phungka hamna dogno nungane lb phaiman bagai belai hambai maro dogno
Tini cepai la dogani live. Sama koi tong sagari kisah dok. Gai bayrak mana ba phungka hamunai nara phungka ham. Ya hai tonggo non yang wati waya da dok. Lai don hambai bayrak mana ma lai di mana bagai. Je sapung wati wamani wati thagi ang tongka. Mai di cakha dok. Rak mana ma sim bayrak mana ma saka mai de cakha munai mini mai jai peka ang. Phungni choi tawa mai jai peka ang. Cái ta mà wati de phai tong wati vai tong go duk nó niang wati vai da duk che kho bai rang man ma saka churai lo moi tong kha ani khe je sabung wati wa mang mian jiwa wat miao sakam jimin je sabung dele wati wa usiniang karen bukore siniang wa karen thamani mia horo karen live khai nei mansi bojonis cái bijo bojoni simi lumba injaka cái siniang go thakha injaka bayang mana saka mia sari mia sari paising ni simi injaka kai bayang mana saka isikol thangoi man ya tini injaka wati phai sele suka de wati wau de ba sele suka no ko ani wati o kunu sang bukai man dia yang go wati thaka je kono samu khane pan se khankai watio tai bo karen bo phaya kai mobile charge rong maria phaya cable jala phaya cable no phaya cable jala ma haise phaya cable satung lobo tungmani bagi tongmaya tamlo khaimaya hello dog kisa logri tongari dog kisa logri tongari dog ek gonta logri tongari hello dog ek gonta logri tongari to
Hello, kisalai don fari gari. Sao tong kisalai don fari gari. Tamo muy by my saka munai jay. Inogo. Nó gang là ba giá cái gang là ba giá cái cái mui himil te gang là ba giá bài châu imi nung thang sinai mukhang sung ganai bye bye nung thang sinai tay sẽ phải đi đâu imi tay sẽ phải đi mukhang đồ xôi cái tay sẽ phải đi đâu imi mukhang xôi cái tay sẽ phải đi tất cả isa lo giri tong phải giri nung cái mai đi sắc bài răng mày mà bài răng mày mà nung cái mai đi sắc ta mới được không cả nên nó bài răng mày mà ta mới được không cả nên nó hello munai mini sadi bài răng mày mà on no ta mới được mấy sắc bài răng mày mà mày đi sắc ta mới được không cả nên nó có mới xong với tổng go ta mới xong bài răng mày mà ta mới được không thằng cái gì kia ta mới được xong với tổng ta mới được xong với tổng sao cái gì kia
Ye munai mini nung daily bolok upload khaidi bolok video che khaje in tong ba yang ma kam bo khayo in ke ba kam bo khayo in ke ba buni ba bolok ro khaje in tong kha kam bo ma khayo in ke bolok khane ni bo bolok khane bo video rok ma yang in tong kha kai kam khai na rong no kam khai na rong no redeem kai video rong ma yang cái tong khata video ma yang cái tong kha cái o kam khimne ba cái rok riji ang tong kha mo hai rong ang tong khata video burina nango cái ang video riji ani ba cái no ani o video riji ani ba cái no ani box rok bari ang tong khata video rok bari ang tong kha phungo basa doram ni simi nung tamo khai omo rok no ridi nini ma mai mui songmunna rok cái bolongo thangma rok ridi riano angkai video rok semayang dai tongha bolok khaina se video rok mayang dai tongha angkai je nung tamo khai obono ridi je nung tamo khai obono ridi au riano obono tarai ma khaisinai obono tarai ma khaisinai ke video maya ngai tongka live simi khaima bai asuk gorot ongya ongai au obni bagoi no ani isa puno box bobaria besto bobaria
video bo rina nango video bo rina nango bai. Free time o simi life khai di nisaka free hai no bago no ani life simi khai bago no ani kisapono video rok daja ne bago ani kisapono bak rok bari ain dongkha bak rok se bari ain dongkha video se daja balok suka Obono tarai makai nai. Tai ani 2-3 mas etongsiyo. 2-3 mas ni bisingo complete khamia engkai taisa komi pai thangnani. Tabung bahai ki karo khabo se wanai tongka. Tabung bo complete khamia ang je ani wan songmung omo tabung bo success song yapani.